Malɛ, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mɛn go̱o̱r ɛn ɣöö dee nyuak a yɛ kɛɛl. Ta̱a̱ dan ɛn, dee kɔr dan cieŋ kɛ jɛ kɔn i̱ ti kɔn la ŋuɛ̈ni. You know. Ala kɔn ŋuɛ̈ni ti kɔn kɛ potential. Ala potential an, ta̱a̱ dan ɛn, lɛt kɔn ŋuani kɛ jɛ. Mi nyuuth ɣöö ti kɔn kɛ buɔ̱m kä ti kɔn kɛ luaŋ. Mɛn ci kɔn, luaŋdan ci kɔn kulɛ jakä wee nhiam kɛ jɛ. Ɣöö rɛydan tëëkɛ nɛy ti kɛn luaŋdiɛn kɛn kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö luaŋdiɛn ɛŋu. You know. Ci kɛn mɛn cɔal kɛ competition ci kɛn la nhiam. Ɔlɔ mi ci dämuɔr ci nɛn kiɛ ganmuɔr ci nɛn tëëkɛ mi lätdɛ. Ɛ bi guic ɛn ɣöö, duundɛ mi lätdɛ mɔ i̱ ɛ baŋ. Kiɛ bi lar ɛ wa ci jɛn ŋuŋu ŋa̱cɛ dee leny kɛ ŋu. Ɛn ɛmɔ kä ruaadɛ yɛrɛ kɔn kɔn i̱ kɔn la Nuɛri. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö, dee kɔn cuɔ̱ŋ, kɛɛl. Mi la̱tdä duɔ̱ɔ̱r kiɛ lätdä duɔ̱ɔ̱r. Dee kɔn ɛ mat kɛɛl kɛ ɣöö dee kula mi gɔaa kä wecdan. La kɔn, ku kɔn contribute, kɛ ti gööl. Kɔn ci kɔn rɔ nɛny ɛ wuni. Duŋ ŋot tin ci kɔn kɛ gɔ̱a̱r kɛ gööl. Mi nyoth ɣöö bä dee ram a bikɛ talent dɛ, dee ram ben kɛ talent dɛ. Kɛn skill tɔ̱tɔ̱ kɛn in kɔn tin ba wecdan ba kulɛ naŋ nhiam. Ɛn ci ɛn doctor, cɛ raan cɛ nɔn dee rɛt. Kä dɔ̱ŋ cɛ raan cɛ dee muc kɛ wal. Ɛ cäŋ ta̱a̱ kɛ idea kɛ ɣöö ŋa̱cɛ wɛldan la thop kɛ raan kiɛ la ka̱m kɛ raan. You know, kä jɛn ɔ ka̱n ɛ gɔ̱r, ɛ ka̱n wä gua̱thdan in, dee cop kɛ kui̱dɛ, dee guic ɛn ɣöö ŋotdɛ thilɛ luaŋ thi̱n ɛmɔ. Dee go̱r doctor, kiɛ ram mi doctor, mi ciɛ thuk kä ŋäc wal tɔ̱tɔ̱. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan te kɔn ɛn ɛ bä. Mɛni ram mi dɔ̱diɛn bä, mi ci thuɔ̱k kɛ nɛy ti kɔn kɛ ŋuɔ̱t, you know. Lukdan dee luk raan bä. Ci rɛ köö bä ci kɛn ci nɛy dee pa̱r bä. Cɛ raan cɛn dee luk köö jɛn ɛ luk. Dee leny ɛlɔ̱ŋ. Jɛn ta̱a̱ dan cual kɛ jɛ ɣöö kɔn dee kɔn kɛ luaŋ ti gööl. Duundɛ mi canɛ kɛ mat gua̱a̱ kɛl, dee wecdan derɛ gua̱a̱. Mi jiök yɛn ɛ yɛn ɛ kɔn ti la ŋuɛ̈tni. Ala potential an, kiɛ luaŋdan te ɣöö kɔn ci yɛr kɛ liak kɛnɛ ka̱a̱cni. Canɛ go̱r jɛn ɣöö mi tëë mi luäŋ kɔn kɛ lätni. Ɔ, canɛ luäŋnɛ kɔn kɛ jɛ. Ɛ jɛn an go̱r ɛn ɣöö dee ka̱m yɛ. Ɛn ɛ banɛ jɛ kɛ mi dɔ̱diɛn.